Are you struggling to analyze raw sales data? Then, this video is for you. In this tutorial, you'll learn advanced conditional formatting techniques in Excel. Transform your data into a clear and meaningful format, making your analysis more powerful and insightful. Let's say you're analyzing a sales data and आपके पास एक बड़ा summary है, customer wise total price of all the products that has been sold for a particular region. अब इतना बड़ा डेटा में let's say your boss asks to see किन कस्टमर का एवरेज जो सेल्स प्राइस है उससे ज्यादा उनका टोटल सेल्स है. Now you cannot do that manually. That takes a whole lot of time. So we have to know a way जिसमें हम लोग कुछ फॉर्मूला सेट कर ले कि एवरेज प्राइस से ज्यादा जिनका भी टोटल प्राइस है वो ऑटोमेटिकली हाईलाइट हो जाए. For that, what we are going to do first, as you can see, we have the summary of the whole sales data customer wise और उनका टोटल प्राइस यहाँ पे दिया हुआ है. Now what we have done is we have taken an average of all these prices over here, as you can see, with a simple average formula जिससे निकल आता है कि टोटल ईस्ट रीजन का एवरेज प्राइस कितना है. अब according to the condition given by my boss, I have to highlight all those customers जिनका total price is more than this average. उसके लिए what we are doing, we are selecting the whole range. Now we are going to conditional formatting and selecting new rule. Since we have a specific formula to define, we are using the option use a formula to determine which cells to format. वो सिलेक्ट करते ही आप लोग देख सकते हो नीचे एक बार खुल जाता है जिसमें आता है फॉर्मेट वैल्यूज वेयर दिस फॉर्मूला इज ट्रू. सो वी हैव टू प्रोवाइड अ फॉर्मूला जो ट्रू होने पे वी आर फॉर्मेटिंग द सेल्स एज वी वांट. सो व्हाट विल आवर फॉर्मूला बी इक्वल टू वी सिलेक्ट द प्राइस ओवर हियर. अब वो डिफॉल्ट क्या करता है, जैसे ही मैं ये सेल सिलेक्ट करती हूँ वो पूरा फ्रीज कर लेता है. We don't want that because we want to format the whole range. So हम लोग रो का जो फ्रीज है वो $साइन हटा दे रहे हैं. Then comes the condition that we are giving, that is it should be greater than the average, and we select the average cell where the average has been given. ये अभी फ्रीज रहेगा तो चलेगा because it is in one cell only. Now we have to set the format कि वो कैसा दिखेगा. For that we click here and go to fill. I want all the cells to be highlighted in green and the font color should be in black. So as you can see, जैसे ही मैं वो सिलेक्ट करके I click OK, यहाँ पे वो एक प्रीव्यू दिखाता है कि जिन जिन का एवरेज से ज़्यादा प्राइस है वहाँ पे वो इस तरह से सेल को हाईलाइट करेगा. If that is okay with me, I click OK over here, and as you can see, the total table में all the cells that has a price which is greater than the average has been highlighted in the format that we have set. So you don't have to just do it manually. ये 2 मिनट में काम हो सकता है. If you found this video helpful, please share it with your friends and colleagues.